alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún báiyain social media mazé, WhatsApp mazé, duniyair agagura agamata Rohingya koum ze ziyót asé yíanottún nizor hók edde right olla, Islam olla, millot olla, keénde Islam añáráttu baki táibo mustakbal olla, beggún kucíc gorór, beggún báiyainore tahiyya wa salam. Yíantu hoddin foijjonto óiye, ulamaye keram ókkole Bangladecór mazé boro boro jolsat ókkol goríyore kessú hotábattára uggúa fua Ruhel Hán né ki hoódde, fua íbar mutallaka kessú hotábattára hoór. Íbar mutallak hoódde no, gana gairar mutallaka hotábattára hoór. Asóle dor hákikot ganar hotá hoódde no. Fua íbaye gana gaiyé, fua íbar ganar mazé ulamaye keram ókkole honnán hoódde, añárar foribecor mazé, añárar somajor mazé age ekkán kalcar accíl, fuain sáinde fonná tonná foitto de, rasta gátor mazé kolimar hotábattára hoitó, ehón hoódde fua íbar hotábattára hoór, gana íbar hotábattára hoór. Hái, thík asé, ulamaye keram ókkolottu ekkán hók asé, mamala ganar bútore hóraf cíz no tákileyó, hóraf alfaz no tákileyó, cíz yíane endilla ekkán numun ucú gorédde, endilla ekkán muúntun dekédde, ótolla ulamaye keram ókkole gana íbare bon goríballa, endi kisimma hamore, e kisimma somajor mazé borbadi ham ókkol asé de, íinore bon goríballa hotábattára yían hoói aiccí. Kintu hotá yían loi fua, zibáye gana gaiyé gura fua, íbar hotá loiyóre ulamaye keram ókkole ziyán saár yían loiyóre bec cómot giyé de honnánor mazé, fílor mazé lamiyóre edún hotábattára hoó cúna ózar goi de. Hodún báiyainde baár mullukottún ya decór bútottún baáttún ére uzal diyé de. Hotá yían no buzór diya. Fua íbaye gana gaiyé, ulamaye keram ókkole mana goijjé, eddúr ma hótom ói zaitó goi. Baáttu bidhu kilillói landa fun óiyor bódi daháiyore, gar udda ga óiyore, ulama keram ókkolore ze ekkán behétarami goijjé, Kuran edde hádisor uore ze ekkán behétarami goijjé, yíanor uore aiyédde hotá. Fua Ruhil Háne gana gaiyé de yíanor uore no. Yían ekkán te rasta banai diyé, rasta yíanor mazé ziíne baár mullukottú bidhu kilip, ya decór bútottu bibinno zagattún ulamaye keram ókkolor uore doncer, alem ulama ókkolore yahana gorer, alem ulama ókkolore borbadir sobob banar, ehón jihador hotá hoitó no, Arkan ekkán ozor en hoór, iín hodún baár mullukot mazé ziín báiyain ókkole e Ruhil Hánor ganar mazé aníyore jihador hotá dó gola diyore, ulama ókkol tuáñra kemor mazé en goródde, uón goródde, jihador nozor de, en bout dhoilla hotábattára ziín hoór, hotá yíanor mazé, iínor mazé ódde. Ruhil Háne zibá gana gaiyé hoór, inde gana ki gaiyé no gaiyé añára de honó no zani. Te ulamaye keram ókkole cíz yíanore, ekkán somajor mazé, decór koumor bútore endilla ekkán cíz yíanor mazé fuainde bicí rokba, bicí giya gorór, yíanore rukíbolla saiyé diri. Kintu yíanor mazé baár mullukottú ziíne ulamaye keram ókkolor yahana de, ulamaye keram ókkolor gali guluc, tui zere ere tuáñra no dis, endilla hotá hoódde, hotá yíani hotá. Ítarattún endilla jolsa gorí, endilla ejlas gorí, ítarattú goríballa Islamor mazé ze zeddúr takot loiyóre asé, zubani, lesani, feeli, eddúr, munkarat ókkolore hótom gorón saá. Abraha ere Arkane sual hoór. Bout maincé hoóde yáttu aró bicí boro boro ham ókkol ói zar goi de, íinore, ítara íinore dawot de aró de. Honó ulamaye keram ókkole tuáñra decóttu, Bangladecóttu zerfuain ókkol Malaysia noiddo, Bangladecóttu zerfuain ókkol en no goijjó, ítara íino mana gorér, amol gorón no gorón, nizor ektiyar. Aññí ekkán onoráre mesal hoói. Mesal ki? Añárar uggwá boro Cékul Hadis, Kebar Arkanor morhum giya duniyaittú giyé goi. Ek októr mazé Saudi Arob mazé hoj goittó accíl. Toi hoj goittó accíl ar Ruáingga manúic Mokka sátar mazé ziín bála bála alem ókkol asé, foicá ókkol asé, íbar loi dol óito góror mazé aiccé. Góror mazé aiccé dé ere, ar ziín Mokkar ziín foicá ola manúic, Ruáinggar bútore bála bála alem ókkole Cékul Hádis íbattú fusár lodde. Hóde onorá Arkanor mazé mosala iín iín ódde iínolla onorá tíyo na. Keén? Tíyo na. Dóro, maiyafuaindór zoutukor mosala asé, ar decór mazé ukkóta komiti, sekretari, eén gorér iínolla, tuáñra hóde iínolla tíyo na. Aw Arkanor mazé fordar mosala hotá giya gorér Bormar militari gobormente, iínolla tuáñra ere decóttu noká tíyor. Decóttu tíyo na, hoó en hoiyér. Cékul Hádis morhum íbaye juab dedde, iín beggún tuáñra goródde ettú táiyore. Arkanor mazé honó maincóttu ham iín goríbolla taakot ó nái, foicá yó nái. Beggún tuáñra Mokka Córifot asó de iíne goródde. Añára ere maná gorír né, zerfuaindóre zama dibar cómot mazé zerfuaindóttu thiañ foicá noloiyó, giya nogoijjó, en hoóinne, tuáñra ettú zuti gorí, fólanar fua uggúa fonná foredde, 10 kelas foredde, fólanar fua uggúa moulovi sáb ódde, ítare añár zerfua dibálla, ítattu ki ki zorurot asé, zuti gorí tuáñra ettú goró. 2 lak, 4 lak, 5 lak thiañ tuáñra ettú doó de. Íbaye hoódde ki tuáñra Mokka Córifot asé de manúic íne goródde. Tuáñra ettú thiañ di diyóre, óre moulovi sábe guzoitte guzoitte maná gorí félaile, giya fonan di félaile, hotá yián amol no aiyér, hotá tuáñra ettú goródde yián aiyér. Kiyólla? Tuáñttú zerfua íba moulovi sábore diya forer, ítar fua gorif asé, otóba giya asé, jaiz torikar fore no dór, najaiz torikar fore goródde, beggún tuáñra ettú goródde. Endilla mastor sábore dór, íin hotá yar 10-20 bosór agor hotá. 17-18 bosór agor hotá. Tar ekka dahó tuáñra ere decór mazé añárar hoódde, añárar decór mazé neeliyóre, en en ódde mele hókumote en gorédde, uón gorédde, añárare endilla zulum gorédde, Ruáingga koumor bútore endilla óiyar goi de, cíciyan añárar tuáñra ziyán hoór, decór mazé, iín de manúic sóñor tole kurar dol gorí félaiyé. Kanune Arkanor mazé manúic iínoré endilla gorí félaiyé de, manúic iín ene manúic hísafe asé de. Tóile tuáñra to ere e decór mazé asó de, tuáñra bibinno decór mazé asó de, ítara tuáñra 10-20 manúic zoma óiyore, Ameriki safar asé, Bartaniyar safar asé, oinno oinno decór mazé, tuáñra ere kessú buzó na. Tuáñra e kisimma zagar mazé zaiyóre nizor koumor hálotore kessú buzón, ere de honó goríbar kessú nái Arkanor mazé. Kiyólla nái de, ín zalem ókkol tuáñí bála hoileyó, bura hoileyó, tuáñlla bóli ki ói zaibói? Zanor hótarar mazé fori zargói. Ere manúic ókkole kessú gorí, Arkanor mazé kessú goríbar nái. Tóile gorí faredde zagattú tuáñra nogorór. Tóile tuáñra añáráre hotá iín hoói hoói, hoói hoói táile honó ham noóibo. Fílor mazé tuáñra yó lamo, añára yó lami. Tétolla hotá yián hoitó saidde, ziín somajore, somajor mazé zutuk motuk din, Bangladecót aái no, yar bout agottú dóri decór bútore soillé. Decór bútore bout agottú dóri soillé. Ulamaye keram ókkole mosóid modaras beggúnlla maná goijjé. Gorí kintu ín gorár hamot no aiyér de kiyólla, ín añárattú thélat táki de tolla. Ín noóile bidecót yá de honó Malaysia no accíl, Saudi Arab accíl bana. Saudi Arabottu thélat táke. Íba zerfua dibálla, íbattú zerfua moulovi sábore diya forer, yá mastor sábore diya forer, ki lage tattún, taré añáttún mela hóros uddá, tattún mela goittó thiañ nái, mela hóros óite, beggún gorí gorí, ín añárattú gorí di farbar. Te ín zettót mazé ulamaye keram ókkole maná gorér, ekkán somajor mazé borbadi aibó de, ekkán rastare zettót hótom goittó sar, kessú baáttun eliyóre, endilla goróngan, endilla hoóngan, ín honó maincóttu, honó zikkattú endilla pawar nái. Pawar yián asé de háttun, ulamaye keram ókkole hotá hoódde yián córiyotor bútore, húdutor bútore asé ki na, yián saá foribó to. Tuáñr gana gaibálla, giya goríbálla, zedún talbazana loi asé, zedún ciz asé, córiyotor mazé hudud asé to. To ulamaye keram ókkole hoódde hotá yiánoré añárar kessú kessú báiyainde íinoré icára gorí gorí attack goródde asé. Icára gorí gorí sarahatan no hoór, hondila gorí hoór, "Ói, tuáñrar hotá añárattú mana foribó, tuáñrattú en gorá, añárattú gorá, ulamaye keram ókkolor hotá mana foribó." Kintu hoiyóre ódore sel horé marer, ulamaye keram ókkolore marer. Abadon ham ín no goijjó. Abadon ham ín no goijjó. Tuáñr zehénor mazé, tuáñr giyan mazé ulamaye keram ókkolor ehteram dui ekzonor ulama hoité am hotá yián. Dui ekzone hárabi gorédde, dui ekzone en gorédde, on gorédde, yián loiyóre am bafe ekkán ulamaye keram ókkolor uore, am bafe ekkán somajor mazé endilla hotá hongán, córan, katan, kanunan jaiz nái. Assalamu alaikum.